Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الولي الغفار، والصلاة والسلام على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح الباب اليسار، سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار وعداد نعم الله وإفضاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قدموا أعمالكم لدار الآخرة تجدوا عندها فوز والنجاة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah, di awal pembicaraan ulôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe, senantiasa geutanyoe tabasahi bibir geutanyoe dengan memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dialah Allah Sang Pencipta alam. Dialah Allah yang telah menciptakan manusia fi ahsani taqwim. La ilaha illallah, la maujuda illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. La ilaha illallah, la wajha illallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Izzati wa Dzul Jalali wal Ikram. Tiada Tuhan melainkan Allah. Pakon tapeunafi, tapeuseubut hana Tuhan nyang na tok Allah? Seucara keunegaraan, di Indonesia na padum-padum boh agama nyang dilindungi oleh undang-undang. Secara internasional, seluruh dunia, kecuali satu kepercayaan yang disebutkan dengan kepercayaan ateis yang berpaham komunis. Mereka tidak mempercayai adanya Tuhan. Ubena agama di dunia, mereka semua mengakui adanya Tuhan. Baik agama Kristen, Protestan, Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu, dan bermacam agama yang lain, bandum-bandum agama mengakui awaknyan na Tuhan, Tuhan droe masing-masing. Dalam Islam juga kita mengakui bahwa adanya Tuhan kita, Zat yang maha di atas segala-galanya, Zat yang wajib wujud dialah Allah. Maka, pada kalimat la ilaha illallah, tidak ada tuhan-tuhan nyang kiban nyang hana. Padahal Allah ada. Tuhan yang disembah oleh agama-agama yang lain, Tuhan Tuhan yang tidak memiliki sifat-sifat kesempurnaan, Tuhan bak kayèe yang dipercaya oleh sebahagian kelompok agama, Tuhan batèe, Tuhan mata uroe, nyan nyang jimeutuhan lé agama nyang laén. Dan itulah nyang tapeunafi lé geutanyoe, hana Tuhan nyang lagèe nyan. Yang ada adalah Allah yang memiliki sifat wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallim. Meunyoe aneuk-aneuk geutanyoe, umi, ayah, nyan rata-rata jeuet hafai. Neuk, halo. Coba sebentar, dengar baik-baik. Ada tidak di antara anak-anak kami yang masih berusia di bawah kelas SMP, artinya yang usia SD, yang bisa menghafal sifat 20 tersebut? Soe na nyang jeuet, ci ék keunoe. Soe na nyang beuhe, beuh inong, beuh agam nyang glah usia SD? Ci ék keunoe. Na hadiah malam nyoe. Santriwati sang na sidroe inong. Soe na? Ék keunoe. Saat nyoe ka lôn baca ilôn. Tinggai ulang mantong. Soe jeuet ulang, ék keunoe. Ha. Bèk watèe ikot sayembara baroesa, nyan mandum-mandum sang-sang hebat. Malam nyoe taneu soe nyang hebat. Soe na apa-apa? Nyang na jeuet akan meurumpok hadiah, nyang hana, nyang han jeuet jok pulang keu lôn. Ka, beukah, deungoe beugöt. Shh, shh, beugöt boleh. Hai mi, nyoe keuh nyoe tujuan geupeugöt musabakah lé gurèe-gurèe aneuk tanyoe. Ya beuhe! Bèk mental tempe. Ya beuhe aneuk tanyoe. Bèk LGP, LG pliek. Geupeugöt acara musabakah neudukung aneuk geutanyoe jak jeuet keu singa panggong. Aneuk geutanyoe jak beuhe membela Islam. Meunyoe teukeudi hana geupeugöt acara lagèe nyoe, aneuk geutanyoe geusuon keu bukti neu. Malam nyoe, nyoe dubnoe ramé, gohlom nam sidroe nyang beuhe. Apalagi meunyoe hana geupeugöt acara meusigoe pih. Soe na? Satu, dua, nyan hana siap eu bak jih lé, bèk eu bak pé. Tiga, empat, lima, enam, tujuh. Hana lé. Seulamat péng lôn. 200 ribèe saja. Seulamat péng. Sangkira jeuet saja 200 ribèe nyang seudeukah. Hana soe jeuet, selamatlah uang duit gue. Hai, bèk pike péng peue, péng dewan. Ka, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala nyan gawat that. Nyan ka kupeudeh nyan. Nyan. Soe nan? Muhammad Syaihan. Soe nan ayah? Teungku Maksum. Teungku Maksum. Soe nan mak? Nurul Azizah. Nah. Bereh. Jadi nan ayah tinggai, nan mak itu soe. Berarti nyoe aneuk droeneuh. Ha, putra nyang Walid peugah tanyoe ya hafai sifeut 20. Jeuet. Nyoe meunyo han jeuet doh na dan treun duek sampéng lôn. Tiga da treun dua dan teuk ngon rueng uyueb. Meunyoe jeuet bandum, 200 ribèe kubi seudeukah malam nyoe. Meunyoe han jeuet, rok payah kajok keu lôn. Kamban. Nyang peunteng seumangat ilée, neueu kiban. Tanda putra na geupeurunoe di gurée supaya aneuëk geutanyoe beuhe. Nyan ci kheun neuk sifeuet 20. Sifeuet 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Alhamdulillah. 200 ribée. Salam lé, salam lé. Dua. Nyan neueu, asoe lhok gampông nyoe. Nyang laén pane na, boh tudit sagai na. Badan beu baraya. Kau tenang. Ya lapor. Ya ban neueu. Hai mi, i donya kon meunyoe jeuet teuh tajaweueb peurtanyaan, geubi balasan pulom di akhirat. Hai mi. Hai, halo. Kok krak nyoe. Luar biasa. Ho ka dewan guru. Hai, halo. Meunyoe taék bak u, padub bak meurumpok 200 ribée. 10 bak bak u taék, lôn aneuk-aneuk kreh teuh. Baru meurumpok 200 ribée. Hai mi, meunyoe neurukuk lam blang, 200 ribée padub uroe? 2 uroe neurukuk, ya. Baru meurumpok 200, neu, 20 sifeuet nyang wajéb bak Allah. Langsong balasan ureuëng 200 ribée malam nyoe. Nyoe na lom peurtanyaan satu, kok jai mantong mepeng. Ha? Ya. Mubuliek mantong. Soe-soe nyang jeuet jaweueb, na hadiah. Enteuk baru jok pulang bak keulong lé panitia. Ka. Nyoe bèk ka gabuek, meunyoe gabuek hana tanyong lé. Nya, malam nyoe taawali geutanyoe bersama dengan membacakan sifat 20 nyang lagée baca lé geutanyoe saat nyoe, supaya terserap lam até geutanyoe bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki sifat-sifat kesempurnaan yang sama sekali tidak dimiliki oleh selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari sama-sama tabaca nyang seumangat. Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawaditsi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun. Ha, tapi untuk kheun ukeue, hanjeuet kheun sami'un basirun. Alimun, hayyun, sami'un, bèk sami'un. Harus beufaseh tabaca. Kebanyakan para santri geutanyoe nyang ikot baca kitab keluar daerah, kalah gara-gara salah dalam memberikan baris harkat tanwin. Itanyoe kayém takheun meurah, maka meurahlah nama-nama ureuëng. Nan ureuëng geuboh nan cukôp gét Teungku Abdullah. Jihôi kulah. Kulah, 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 keuneuk jak lé. Kulah bak teuh seumayang. Geuhôi geuboh nan Teungku, peue nan ni, Muzakir Walad. Kulat, hôi. Kulat, kulat, kulat. Kulat nyan atai timoh lam jumpung. Nyoe geuboh nan Aminah, tahôi tanyoe salah, Kak Nah. Teuingat manyak, berarti kak nyan geumeukat boh panah. Man teuingat ka adai laju keudeh umur tu. Hôi beuseumpurna, baca beubeutôi. Nyang kebanyakan lom ladôm imum. Watée takalon kareuna ka brat that faseh, gadôh huruf bak rukon qauli. Bismillahirrahmanirrahim. Karena brat that geupaséh, gadôh ba. Bismillah, bismillah katakan. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan ka jeuet parak aju. Udah ikot lom. Karena saboh huruf rukon qauli bak Fatihah gadôh, meutuka han sah rukon qauli. Watée han sah rukon qauli, han sah seumbahyang. Maka mi dan ayah sekalian, bak malam yang berbahagia nyoe, coba tarobah pola cara menyebutkan nama, terutama kepada anak kita sendiri. Bék neuhôi-hôi nan aneuëk sikhan-khan, akan ditiru oleh ureuëng laén karena nama itu bukan hanya sekedar sebutan kepada orangnya, tapi itu mengandung makna doa. Nama itu mengandung doa. Nan cukôp göt lagée lôn, Dzul Fadli. Teungku Li, ihôi Li nyan, nan jih lagée teucok peureukenan gaboh na tahapôs teuk nyan Li geukheun. Sapeue tan geuh nyan lé Teungku Li, ka abéh geuli peue na. Nan keu Teungku Rosydi, Teungku Roh, ihôi. Hanjeuet, payah robah mulai jinoe. Kiban nyang geuboh nan lé ureuëng syik, beumeunan hôi bah habéh-habéh. Kon nyang meunan Teungku Agam. Ilôn aléh soe nan keu Teungku Agam, ihôi deh. Kan sampai inoe Teungku Agam. Man bak panyang ôk, teubayang biet-biet agam nyoe pukon. Harus sempurna, baca yang sempurna. Nama yang ka geutebutkan oleh orang tua, yang geupeucicap nan nyan, nyan harus hôi secara sempurna. Mulai jinoe, tanyoe ureuëng syik lah yang harus merubah pola dalam memanggil, peureukenan ni, melakabkan nama yang bagus kepada anak-anak kita. Nyoe kan ladôm ureuëng syik hôi keu aneuëk dengan nama yang tidak sesuai. Geuboh cukôp lagak lé teungku, geupeucicap abéh péng 2 juta. Tapi watée tahôi nan, ka peue-peue nyang galak teuh. Kir, Kir, nan Muzakir, tahôi nyoe Kir. Kir nyan, ji bak moto nyang pakai kir. Beugöt, beurôh, hôi, boh ureuëng inong, boh ureuëng agam, ureuëng inong cukôp parah. Meunyoe ceukeudi nan geuh Aisyah, ti Syah, hôi. Syah meunyoe lam kitab peue arti? Améng bék nyan. Bék hôi ti Syah lé. Meunan cit, leubeh-leubeh lagi di dalam melafatkan Al-Quran. Droeneuh na ikot pengajian Sirul Mubtadin, nyan nyang neujak Samadiyah, beubeutôi baca. Ka lheueh geupeurunoe lé gurée, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Beubeutôi baca. Nyan ladôm kon tadeungoe, jak beuet na, tapi han geutem amai. La, la, geukheun la nyan ata iteubiet yeh bak gogo Jawa. La ilaha, geutakak lom. La ilaha illallah. Ha, la, ha, ujong lom. Pam tiga. Ya pajoh kori gob galak. Tahlil salah. Nya. Seb ramé watée tadeungoe ureuëng ladôm main keunyan na, bak awai that-that galak ibadat. Tapi han geutem mita iéleumé. Trok bak tingkat la ilaha illallah mantong salah tabaca ka thon 2024, dayah meusipreuk rata gampông, teungku trok lam rumoh ka trok. Hai ladôm ka meulintée ata teungku, mantong salah tabaca. Jadi beubeutôi-beutôi, astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim. Nyoe baroesa lé pat teuh teuingat lôn geumat miet lom teungku nyan beu raya su. Astau geutakat. Meunyoe kira-kira hana gét paih lom bék raya that musu, iteupeue that ngeut teuh. Maka neueu kiban hayeue metode ulama geutanyoe, supaya tidak terjadi kesalahan yang membuat malu diri kita, bék jeuet keu malée keuluwarga teuh, trok bak seumayang manyét neueu geupeurapat saf. Meunan seumayang manyét kan geupeurapat saf. Keupeue tujuan? Supaya bék roh geurukuek lé ureuëng hana muphom. Allahu akbar, geurukuek nyang ureuëng ka tarukuek. Maka meunyoe rapat saf, Allahu akbar, hana mungken tarukuek. Teukeudi pun tarukuek, teupok ngon ngai keue, han jadeh lé tarukuek. Nyan ban ulama awai nyang geutôb malée peutek ureuëng-ureuëng nyang beu-o jak beuet. Sabab trok geuminta péng 10 ribée sagai nyan bak sama manyèk gob. Nyoe nyang keujadian-keujadian, pakon neueu lé ulama geutanyoe, watée geupakat tahlil kan geukheun lé gurée lé phon, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Geupeutalkin lé phon, geubaca oleh mursyid ataupun seorang yang memimpin Samadiyah. Ka geudeungoe lé ureuëng laén nyang na, nyang hana jak beuet. Oh, meunan cara baca. Meunan cit kulhu. Watée tabaca qul huwallahu ahad ataupun geusambong bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahadunillahus samad, nyan sampai uroe nyoe mantong na nyang baca kon dunillah, dulillah geubaca. Qul huwallahu ahadulillah, dulillah. Salah, kon lagée nyan. Maka al-amalu bila ilmin mardudatun la tuqbalu. Konsep dalam kita beramal, awali dulu dengan ilmu. Bila beramal tidak ada ilmu, mardudatun la tuqbalu, han geuteurimong di Allah Subhanahu wa Taala. Nyang that nyoe nyang meurumpok hadiah soe ho kai? Meunyoe gadôh jok pulang péng, meunyoe ka gadôh nyak woe. Enteuk jih meurumpok lôn hadiah. Bék gadôh-gadôh. Ha. Nyang meunyoe mak iwoe berarti paih bayeue dua goe. Ka, deungoe beugöt lom. Shh, bék kabuek. Hai pun woe rumoh droe kinoe. Ka. Jadi umi dan ayah sekalian, inilah pentingnya lembaga pendidikan. Pentingnya majelis taklim. Pentingnya guru, pentingnya seorang murabbi untuk membenarkan ibadah kita, untuk membenarkan bacaan kita. Karena meunyoe hana ilmu, hai mi, na tom neudeungoe surah, nyoe pura-pura. Na tom neudeungoe surah mi, meureueng hana ilmu, seumeungeup lam seumayang, bateue seumayang. Soe lam kawan nyoe nyang hana seumeungeup? Ci tunyok jaroe siat lam kawan nyoe nyang hana pernah seumeungeup meusigoe lam udeb. Hana, nyang na tok sidroe sagai. Meuseumeungeup di Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan. Stop. Soe na nyang jeuet hafai Lam Yahtalim beserta dengan artinya, silahkan. Aneuk miet SD, SMP duek. Nyang usia SD. Soe jeuet hafai Lam Yahtalim beserta artinya, silahkan naik ke pentas. Ah, bék lé ureueng sot, laba that ureueng sot. Ya, berarti taneu malam nyoe. Bék treb, bék treb watée jak aju, ulôn han treb 15 minét teuk ka lheueh. Bunoe aneuk agam, aneuk inong mantong udeb. Nyan, keunoe. Nyoe meunyoe han jeuet, hana treun-treun, sigoe ngon lôn treun. What is your name? My name is Muhammad Subki. Ya, tu. Oh, bahasa Inggris juga. Man ismu abika? Oh, nan ayahku. Teungku Amiruddin Yusuf. Ya, Teungku Amiruddin Yusuf. Na geujak malam nyoe? Nah. Beutôi. Nan mak? Fadilah. Fadilah, meutuah, meutuah aneuk. Jeuet baca Lam Yahtalim kan? Beuhabéh beserta makna. Beumat mi. Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada. Wa mata sya'a aslan fi madal zamani. Minhu dawabu falam tarub wa ma waqa'at zubabatun أبدا في جسمه الحسن، بخلفه كما برؤية ثبتت، ولا يرى أثر بول منه في علن. وقلبه لم ينم والعين قد نعست، ولا يرى ظله في الشمس ذو فطن. كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا، منه الدواب إن الولادة صف يزل بمختتن. هذه الخصائص فضاء تكن آمنا من شر نادات صف يزل بمختتن. Nam bian tom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman seupanjang masa. Binatang kleuet hantom jiplueng jimeuteumeung ngon Saidina. Lalat jamoe pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Yoh wiladah dan dileugan hana khatan bak masa nyan. Pas. Bèk lé dong lé. Menurut penilaian Dewan Hakim, ya, karena banyak yang mengajarkan serta tertinggal-tinggal, maka nilainya 50.000 rupiah. Salam. Meutuah bahagia. Umi ayah sekalian yang berbahagia, coba kita bayangkan bahwa betapa pentingnya pendidikan untuk anak-anak usia dini, supaya mereka tidak terkontaminasi dengan hal-hal yang dapat merusak pola pikir mereka. Jadi, meunyoe ka kayém tapeurunoe sesuatu yang gét, maka dia akan menjadi orang yang baik. Nyoe ka aneuk miet meutai lé, coba neubayangkan malam nyoe. Bèk neupike mangat buet ék keunoe dong, soe tem ureueng tuha dong keunoe. Soe tem mi pih jeuet. Nyang droeneuh kayém neujak pengajian, ci neuék keunoe. Neumat miet, meunyoe kon payah trok peunama malam nyoe. Bèk geupike lé dong, di ureueng geupike peue dong inoe. Assalamualaikum, yeh, ada anjeuk peue ék keunan. Ci ék dong. Asli payah peunama malam nyoe jun nyoe. Langsong jiseutrok nyoe. Nyoe na ladôm ureueng keu irok daripada mat miet geukheun kutem adok seumén mantong geukheun. Kan buet mangat ék ateueh mimbar mat miet. Meunyoe hana mental, iek ateueh roh inoe. Tapi karena adanya mental yang geudidik lé gurée-gurée geutanyoe, maka aneuk geutanyoe hana lé meurasa yo di hadapan orang tua. Ilong Borjéh meunan cit. Nyan ubé aneuk droen Borjéh jameun kon ka geupeurunoe untuk ikot lomba azan. Ka geupeurunoe untuk ikot dakwah, ikot pidato watée SD. Jadi terbina mental dari kecil hingga dewasa. Maka teuh lôn peugah ba kon meucéh inoe. Kon meucéh balée, dak rangkang sama cit. Watée lôn peugah haba di Medan, lôn dakwah dikeue bupati, di Padang dikeue gubernur. Hana meurasa yo lé. Watée lôn dakwah keudeh u Malaysia, u Batam, di depan gubernur. Maka Anak-anakku sekalian, para santri dan santriah, belajarlah yang rajin. Today, you is the student, tomorrow, you is the leader. Hari ini kalian sebagai pelajar, tapi hari esok kalian adalah pemimpin masa depan. Harus bisa bahasa Indonesia yang fasih. Bèk watèe peugah bahasa Indonesia kan pada dang meunoe. Aku begini kan, kau begitu. Waktu itu kan, nyoe pada dang meujiôh, pakon takorot dan aki ceumekam. Bahasa Indonesia beujeuet. Bèk jiôh lôn peugah abati. Gurèe sekalian, di Aceh Utara, na daerah nyang han jeuet taseumeubeuet ngon bahasa Aceh. Han lagot. Na padub droe teungku lôn kirém untuk geulantoe lôn tuan seumeubeuet, ipeugah, "Walid, besok jangan lagi lah. Banyak jamaah yang nggak paham bahasa Aceh." Daerah awak transmigrasi. Watèe Cot Girek keudeh. Unit Limong keudeh lôn jak. Ipeugah, "Jangan kirim yang tidak bisa bahasa Indonesia. Jamaah semua tertidur." Ka lheueh takamat hana beudôh jamaah. Ka lheueh geukamat Jumat hana beudôh. Rupanya teungeut mandum hana geuteupeue sikrek pih. Dari phon laju bapak-bapak nyang lôn tuan peumulia, lôn tuan nyoe geulantoe ban sirap, ban sirap nyan artinya kon ban boco, ban boco nyan kon ban ruhueng. Dari phon geukeutubah sampai abéh keudeh. Aqimus shalah geukheun, barakallahu lakum fil Qur'anil azim, blak geutreun, ureueng mantong teuduek-duek. Allahu akbar, Allahu akbar. Lagoe jih. Ubena ahli Jumat teungeut mandum uroe nyan. Maka bahasa Indonesia anakku bisa, harus bisa. Karena suatu saat bahasa Indonesia itu merupakan bahasa untuk menyampaikan ilmu kepada orang lain. Meunan cit, bahasa Inggris itu harus dipelajari karena itu bahasa dunia. Bahasa Arab harus belajar. Likulli yaumin la budda alaikum an tata'allam lughah Arabiyah. Fi kulli yaumin wahid mufradat. Satu hari satu bahasa Arab, satu kalimat. Hari ini apa? Misalnya kita mau belajar sendal jepit. Ma ma'na fil lughah Arabiyah? Oh, syibsyib. Syibsyib nyan silop Jepang. Ila aina anti ya ukhti? Mau ke mana? Ana uridu ilal mirhad. Lôn jak WC. Beujeuet teuh. Èk sikrek bahasa trok keudeh u Arab kadang-kadang. Bèk pat toh èk hana pat mita toh. Èk lam plastik toh u Arab keudeh. Idrop teuh. Bèk toh èk lam plastik teupeugah WC terbang. Hana pat WC. Nah, kembali kepada pertanyaan lôn tuan bunoe. Mi, meunyoe geutanyoe hana ileumèe, seumeungeup lam sembahyang bisa membatalkan sembahyang. Karena tok sidroe sagai ureueng lam donya nyoe nyang hana seumeungeup. Toh, ata nyang baca bunoe dalam lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada wa mata ta'aba aslan fi mada zamani. Nabi hantom neumeulempoh malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup di Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa, meuseumeungeup, kon meuseumeungeut. Kon meuseumeungeut, seumeungeut cana Nabi. Nabi bersifat dengan siddiq. Tidak ada kezib pada Rasulullah, tidak ada dusta di lisan Rasulullah. Meunyoe hana ileumèe, mi, seumeungeup lam seumayang jeuet bateue seumah. Neupatéh? Ha, deungoe praktek. Dalam sembahyang, rukun 13 terbagi kepada tiga rukun. Yang pertama rukun qal, yang kedua rukun qau, yang ketiga rukun fi'. Ka beureh. Lhèe boh rukun. Rukun kalbi hana soe teupeue, peue beutôi peue hana. Meunyoe lakèe droe deungon Allah Taala. Rukun kalbi hana soe teupeue peue salah ataupun beutôi. Allahu Akbar. Peue na takheun lam até peue hana, wallahu a'lam. Rukun kalbi tersembunyi di dalam relung hati kita. Rukun fi'li, bèk lé tapeugah ureueng bangai, ureueng buta hana salah. Mi, meunyoe rukun fi'li, jangankan ureueng bangai, ureueng buta han salah geupeubuet rukun fi'li. Allahu Akbar, geurukuk ukeue, ka nyoe. Adak ureueng bangai ka geurukuk cit. Ureueng buta, keunan cit geurukuk ka hana sampai Allahu Akbar. Sujud meunan cit pasti geusujud uyueb. Adak ureuëng buta geuteungoh sujud. Adak ureuëng bangai meuseu hana geujak beuet geuteungoh rukuk. Tapi rukon qauli, nyoe meunyoe hana tajak beuet, deuh. Tateupeue laju nyan ureuëng nyan hana sah seumayang. Pat, salah satunya adalah bak seumeungeup. Kapalo. Paki teuma teungku ilong pih that seumeungeup. Nyang keuh nyang bék bateue seumayang ngon seumeungeup beuna tajak beuet. Pat seumeungeup nyang jeuet keu bateue seumayang. Nyang peurtama, Allahu Akbar. Yah, seumeungeup. Putai teubiet. Pat boh huruf teubiet. Kop jai ka, nam alif 17 harkat ka. Ya. Karena seumeungeup nyan at-tasa'ubu minasy-syayatin. Seumeungeup nyan buet syaitan. Watée taduek tanonton TV, meusidroe hana nyang seumeungeup, hana nyang teungeut. Main HP, hana nyang seumeungeup, hana nyang teungeut. Meunan samadiyah. Barô lhée goe qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Lam yalid Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha. Di seumeungeup meutuwah nyan, pih ata ka ureuëng sampéng seumeungeup, nyoe sampéng nyan seumeungeup jur rata mandum. Jeuet eu han patéh. Asai sidroe nyang seumeungeup, nyan ujong nyan sampéng nyan hana patéh aju. Teutap seumeungeup. Lam seumayang meunan cit. Meunyoe hana iéleumé, meunan taseumeungeup phon, lôn peugah cuntoh tanyoe. Wah, ka bateue seumayang. Dengan sebab mengeluarkan huruf yang tidak tersebutkan dalam rukun seumayang. Yang kedua, yang kedua, pat bateue seumayang ngon gara-gara seumeungeup? Ketika dapat merubah huruf-huruf rukun qauli. Allahu Akbar. Karena hukum baca rukun qauli, baikkah dia itu imam, makmum, munfarid, wajib baca rukun seumayang. Munfarid putra ureuëng seumayang sidroe. Makmum, hanya satu orang. Hanya satu orang yang gratis baca Fatihah. Namanya hana seuôt lagoe. Mas pun, bukan mas bro. Yang hana, yang pre baca Fatihah adalah masbuk. Mantong ada bunoe, masbuk. Karena kebiasaan ada masbuk. Masbuk. Siapakah masbuk? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ka geurukuk imum. Meunan tatamong katanya, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ka geurukuk imum, nyan masbuk, pre Fatihah. Ladôm saléh boh krang inan. Bismillahirrahmanirrahim. Sami Allahu liman hamidah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah. Nyan pih ka bangai lah. Imum ka geurukuk, igat nyan baru tamong usalli fard. Allah, imum Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Geukarat geubaca. Saléh bangai. Peureulée tajak beuet bék jeuet keu saléh bangai. Nyan teuh meurumpok hadiah karena juara camp dunia nomor 1. Meurumpok hadiah. Ha. Jadi geutanyoe nyang ka masbuk, ban teulat, Allahu Akbar. Imum ka geurukuk nyan bék lé peusaléh bangai, rukuk laju. Cit ka geupeupré Fatihah. Nyang wajéb baca Fatihah soe? Imum, makmum, dan ureuëng seumayang sidroe. Wajéb baca Fatihah, karena nyan rukun qauli. Ah, padum minét teuk, Abiya? Ka poh 11. Janji jih poh 11 bunoe. Tak, enteuk abéh teungeut rumiet hék mak gok pugok puwoe, enteuk iron ka nyoe hana puwoe sinyak. Ka, hai Umi. Ketika geutanyoe ka tabaca Fatihah, dalam Fatihah nyoe na aturan. Teukeudi seumeungeup teuh, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe lôn peugah bateue. Bék tantang tulet ada lôn peugah. Seumayang sidroe wajéb baca Fatihah. Geutanyoe makmum wajéb baca Fatihah. Imum leubeh-leubeh, leubeh-leubeh lom. Cuman beda pat sagai, imum na nyang sunat peurayeuk su, na sunat jihar bak dua boh rakaat Maghrib, Isya dan Suboh. Leuho Asa hana wajéb peurayeuk su, hana sunat. Hana sunat. Tapi Fatihah tetap wajéb baca. Kan baca sidroe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Ka sigoe. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jawab beujujur karena Allah. Na lagèe nyan peue hana? Batalat salatuh. Bateue seumayang. Keu jeuet bateue, meunyoe hana ileumèe, meunyoe na ileumèe pasti han bateue. Nyoe soe inoe nyang ahli qiraah, nyang ahli tajwid, ci tanyong bak ureueng nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Na roh? Nyak, droe kakèk abeuet, na roh Fatihah lagèe nyan? Meunyoe hana roh Fatihah, na sah seumayang? Nyan eu mi ngon gara-gara seumeungeup, meunyoe hana ileumèe, bateue seumayang. Ka palau. Kôb gawat lagoe. Kôb jai lewat nyoe teungku seumeungeup sabe-sabe. Bahkan bak Fatihah lhèe goe lé seumeungeup nyoe. Bak bismillah lé phon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beuthat tari that-that meusoe-soe wan inong. Cukôp tari, ci seumeungeup poto. Watèe seumeungeup ci poto. Hi Cina gasien mandum. Watèe seumeungeup droen cukôp tari, ci neupoto teungoh seumeungeup. Meuteun-meuteun hana na haba. Hi Jepang bangai. Hana cerita laju. Pasti kalau kita membaca saat kita sedang seumeungeup, pasti berubah huruf. Ketika berubah huruf, berubah makna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sunat tôb babah. Piôh watèe teungoh seumeungeup. Bèk neukarat laju-laju neubaca, kalau neulét imum. Bèk. Piôh. Begitu seumeungeup watèe. Tôb babah. Tôb babah, bèk lé baca. Eunteuk ulang lom. Iyyaka na'budu. Pat teuntang toh seumeungeup, teuntang nyan taulang. Bèk neulang bak phon lom. Neulang bak bismillah lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah. Ha, meujan lheueh seumayang sampai kiamat. Kiban cit, piôh ketika geutanyoe ka seumeungeup. Meunan cit bak tahiyat nyan rukon qauli. Nyoe watèe tahiyat meunan. At-tahiyatul mubarakatuh. Bateue seumayang, maka peureulèe ileumèe. Maka lôn peugah bunoe di awal bahwa al-amalu bila ilmin mardudatun la tuqbal. Ibadat apapun yang kita lakukan bila tidak berilmu, maka ibadat itu akan sia-sia. Neujak umrah péng that jai habéh 32 juta. Paléng reundah kadang 26 juta. Tapi hana neutém manasik, trok keudeh gadôh neuk potong ngon unta. Trok keudeh gadôh ureueng, ka paléh kok raya sagam nyang itam raya panyang lom. Ka paléh empat nyoe kok irai ureueng, kok that jai ureueng. Gadôh that ureueng dia hana pupuk sapu api. Pakon? Karena hana ileumèe. Trok keudeh gadôh selfie-selfie keurot. Pakon? Karena hana ileumèe. Meutapuwoe teu ihram u gampông. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Maka, di awal pembicaraan lôn tuan bunoe ingin mengajak kepada mi sekalian, ayah-ayah yang berbahagia, bahwa tingkatkanlah cinta kita untuk ilmu. Inilah tempat menuntut ilmu nyang ka geukeubah lé almarhum ayahanda geutanyoe bersama. Allah yarham, beuluwah kubu abu geutanyoe bersama, beujeuet keu asoe syurga. Tanpa ada jerih dan keringat beliau di balè ini, di gampông balè nyoe, mungkin han akan lahé aneuk-aneuk nyang jiteubiet ék ateueh mimbar. Mungkin han akan lahé alumni-alumni yang mengenal Allah. Maka jerih, keringat, doa daripada almarhum, itulah yang membuat kita berkah hidup dunia wal akhirah. Salah dan salam. Marilah sama-sama kita mohon kepada Allah. Semoga Allah menyampaikan kepada seorang kekasih, seorang hamba yang tidak pernah kita jumpai wajahnya, seorang hamba Allah yang selalu kita sebut namanya. Dialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak pernah mencium telapak tangannya, sehingga para sahabat pernah cemburu ketika beliau bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, na ureueng nyang leubeh cinta keu droen Rasulullah ketimbang kamoe, nyang udeb ngon droen, nyang muprang ngon droen, ya Rasulullah? Kamoe bantu agama droen, ya Allah. Ya Rasulullah, na ureueng laén nyang leubeh sayang keu droeneuh?" keutimbang kamoe?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Bala, na. Bal hum katsir, bahkan mereka itu lebih banyak daripada kalian. Hum la yanzuruni, mereka tidak pernah melihat wajahku, mereka tidak pernah mencium telapak tanganku, mereka tidak pernah duduk bersamaku, mereka tidak pernah melihat mukjizat lahir di tanganku." Siapakah mereka, ya Rasulullah? Merekalah yang umat-umatku yang hidup di akhir zaman seperti kita hari ini. Semoga geutanyoe ban bandum beurôh dalam ureuëng nyang geugaséh lé Rasulullah. Semoga geutanyoe bandum beurôh teuma diyueb payong Rasulullah. Semoga geutanyoe bandum beugeubri syafaat di Rasulullah. Ya Rasulullah, kamoe cinta keu droen, ya Rasulullah. Keubukti, sampai malam nyoe kamoe mantong teuingat keu droen, ya Rasulullah. Kami tidak pernah melihat wajahmu, tapi kami akan senantiasa berselawat kepadamu. Na pakat meuseulaweuet? Ci beudôh sigoe teuk nyang seumangat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah. Ya Allah, salatullah, salamullah, Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, salatullah, salamullah, ala Yasin. Syukran, ijlisu jami'an. Silakan duduk kembali. Semoga Allah mengantarkan lantunan selawat yang kita baca ke sisi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kepada para al sahabat beliau sekalian, para alim ulama, para tabi' tabi'in, para alim ulama mutakaddimin, dan ulama-ulama mutakhirin yang muktabar semuanya. Jadi umi dan ayah sekalian yang geutanyoe peumulia, yang geutanyoe hormati, Abati sekeluarga, dan juga yang terhormat gurée-gurée geutanyoe bersama Abu di Dayah, Abi Athaillah, dan kepada Dewan Guru di Dayah Najmul Huda yang tercinta nyoe, meunan cit kepada bandum santri dan santriah, kaum mak kaum ayah yang berbahagia, Bapak Geuchik yang terhormat, Ketua Alumni yang lôn tuan muliakan, dan juga Teungku Imum, serta seluruh panitia dan hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulannya, bahwa kehidupan geutanyoe di donya adalah tempat persinggahan. Untuk menuju ke alam selanjutnya, kita membutuhkan alat namanya ilmu. Rasulullah mengatakan, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Ureuëng nyang galak berhasil di dunia, maka dia harus memiliki ilmu. Orang yang cinta untuk keberhasilan di akhirat, maka dia juga harus memiliki ilmu. Orang yang cinta kepada kehidupan dunia dan akhirat yang bahagia, maka dia juga harus memiliki ilmu. Salah satu tempat menuntut ilmu adalah dayah. Mi, seandainya, hai, hai, hana ijak Belanda keunoe u Nusantara. Hana lôn peugah Indonesia, keujeuet karena gohlom lahé Indonesia awak nyan. Gohlom na Indonesia. Jauh-jauh sebelum tahun 1945, Indonesia belum dikatakan sebuah negara. Masih sebagai kerajaan-kerajaan kecil yang pernah dijajah oleh Portugis, yang pernah dijajah oleh Belanda, yang pernah dijajah oleh Jepang. Peninggalan Belanda, satu-satunya, salah satunya adalah sekolah. Yo gohlom na Belanda, yo gohlom na sikula. Di manakah rakyat menuntut ilmu? Di manakah masyarakat untuk berguru? Tempatnya adalah di pesantren kalau bahasa Indonesia, di dayah kalau bahasa Aceh. Meujameun dayah lagée nyoe gohlom na. Jameun borjih yoh masa Sultan Iskandar Muda, gohlom na pesantren nyang lagée nyoe rupa nyoe kalon. Pat cit geubeuet? Bak masjid dan bak meulasah. Peue teuma meulasah? Meulasah nyan bahasa Arab. Karena ureuëng Aceh cabak babah, hana geukheun madrasah. Yang dasar bahasa adalah madrasah. Na gurée lôn peugah kon madrasah, meunyoe ureuëng gampông nyan leubeh familiar geukheun deungon meunasah, nyan berarti kata dasarnya bukan madrasah, tapi munasahah. Teumpat peudamé ureuëng jameun. Geuboh nan, "Ho damé, mé keudeh bak meunasahah." Tajam geukheun jeuet keu meunasah. Meunyoe ureuëng daerah nyan geukheun meulasah, berarti kata dasarnya adalah madrasah. Teumpat meurunoe jameun. Jauh sebelum Indonesia ada, madrasah sudah ada. Jauh sebelum Indonesia merdeka, dayah sudah ada. Jauh sebelum negara ini lahir, tempat pendidikan masyarakat dulu diasuh oleh para ulama. Maka hargailah ulama, cintailah ulama. Jangan ada di antara kita yang mencaci ulama. Bék ngon gara-gara beda politik hana yum ulama bak mata geutanyoe. Nyan watée maté teusoe seumanoe. Nyang boh nan geutanyoe soe, nyang peucicab geutanyoe soe. Jangan terpancing emosional yang tidak perlu. Ketika beda pandangan dalam pilihan, kita bermusuhan dalam satu keluarga. Itu politik yang salah. Jangan mau diadu antara kita dengan ulama. Biarlah ulama juga memiliki hak untuk berpolitik. Biarlah rakyat juga bisa memilih siapa yang dia pilih. Jangan pernah ada di antara kita yang mengadu domba. Karena yang mengadu domba yang ada di Aceh, itu adalah keturunannya Seuneuk Hagronyo. Karena titisan Seuneuk Hagronyo dituliskan di Belanda dengan sebuah ungkapan yang diadopsi oleh dunia. Apa itu? Divide et impera. Kalau engkau ingin menjajah sebuah bangsa, pecahkan dulu persatuan mereka dengan ulama. Nyan konsep Belanda nyang ipuwoe keunoe lé Seuneuk Hagronyo keunoe u Aceh. Meunyoe na uroe nyoe ureuëng nyang mantong mengadu domba ulama ngon ulama, masih mengadu domba ulama dengan rakyat, mengadu domba ulama dengan pemerintah, dia adalah darahnya Seuneuk Hagronyo. Abu ureuëng syik lôn tuan berbahagia, mengingat watée, ya, nyoe ka poh 11 lewat, aneuk geutanyoe juga masih ada kegiatan yang lain, yaitu pembagian hadiah, bék sampai hai beudôh singoh gara-gara ulôn tuan. Nyoe ka jeuet nyoe kan? Peue uroe singoh? Ma uroe Minggu peue urusan ngon lôn? Idroe ka pré kulai lôn di Seurumbong, kok haba nyoe. Beuka, bacut teuk nyang keunan. Bék weueh até neumiet that nyang kuteupue nyoe ipreh 50 thon teuk nyoe. Ka. Beutôi, neudeungoe. Bék enteuk deungoe, keu apa kan teubiet dan awak. Nyoe ngon miet tacruk tasaboh. Beujanji lé beuseutia, ureuëng Aceh seutia. Ureuëng Aceh han geukeubah ulama, ureuëng Aceh han geukeubah teungku teungoh pidato. Meunyoe na nyang keubah teungku teungoh pidato geuwoe, nyan ka payah tatuléh nan. Meunyoe ureuëng Aceh bukon. Ka tatanda. Ka, malam nyoe geutanyoe taperingati, nyoe janji beuh. Bék enteuk teungoh lôn peuhaba ka karu. Teungoh lôn peuhaba ka aneuk awak. Nyoe kujak udah laén kupeugah, bék jak-jak dakwah dari balée nyan. Bit-bit balée teungoh sidroe nyoe. Ya Allah, bantu ureuëng kupeugah bak laén. Kemah mati. Bercanda. Peue pané tapeugah inoe, keu bak laén tapeugah. Ka, jadi anak-anakku sekalian, para santri dan santriah berbahagia. Malam hari ini kita memperingati, yaitu Maulidun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada yang bertanya, "Neuk na kajak beuet?" Kiban jawaban? Ka nyoe, na, takheun. Pat jak beuet? Peue nan balée nyan? Soe seumeubeuet? Mantong iheuet Teungku Ahmad. Kali tapeugah bunoe bék Teungku Ahmad, Teungku Muhammad ataupun Teungku Ahmad. Ka, meunyoe memang geutanyoe na tajak beuet, na taikuti pengajian, umi dan ayah juga demikian, ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan di dalam menuntut ilmu. Salah satunya adalah menghormati guru. Neuk beusayang keu gurée. Jinoe ayah neupatéh ataupun han, fenomena nyang lôn teubak-teubak jameun, lôn peugah-peugah bak dakwah jameun. Dum na jameun Teungku, lôn borjéh. Sigohlom lôn jak beuet keunoe u Samalanga u Mudi Mesra, di gampông lôn tuan idôh ka lôn ék-ék dakwah, ék ceuramah. Jadi watée masa lôn ka lôn jak beuet Samalanga, keutika lôn keunong khutubah peurtama di Masjid Al Khalifah Ibrahim Matangkuli, thon 2003. Nyan lôn ék khutubah peurtama. Borjéh di masjid kecamatan. Salah satunya lôn tuan sampaikan, nyang bahwa salah satu daripada tanda orang-orang itu celaka adalah orang-orang yang tidak menghargai jasa ulama, jasa gurunya. Maka geutanyoe nyang beuet nyoe beuna tahargai guru. Suatu saat, borjéh lôn peugah, suatu saat akan ada anak yang memenjarakan orang tuanya. Suatu saat akan lahir murid-murid yang mempenjarakan gurunya. Ka lahé uroe nyoe. Teuingat lôn thon 2003 borjéh. Uroe nyoe mi bék tapike tanyoe mudah tajaga aneuëk. Salah-salah aneuëk droe sendiri akan peutamong tanyoe dalam penjara. Para guru, bukan mudah untuk mendidik anak-anak didik kita. Salah-salah murid nyan tukang peutamong tanyoe dalam penjara. Pakon? Karena Indonesia hari ini, dunia hari ini memiliki satu aturan namanya Undang-Undang Perlindungan Anak. Cukup bahaya. Memang ada pun hana ipeugah undang-undang nyan lam kitab ka na. Na undang-undang perlindungan anak nyang ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, nyang ka lheueh geuresmikan lé Rasulullah. Ada tanda kutip semenjak kapan anak itu bisa diambil tindakan. Umur 6 tahun, 7 tahun anak itu disuruh perintahkan sembahyang, geuyue perintah puasa. Hana geuyue poh. Hana geuyue poh-poh. Tapi ka umu 10 thon ka laén. Ketika dia sudah melanggar, dalam Islam dibolehkan untuk mengambil tindakan yang tidak melukai, tindakan yang tidak memberikan cacat terhadap anak, tujuan untuk memberi adab dan menambah mereka ketaatan kepada Allah Taala. Geuyue poh aneuëk meunyoe ka tinggai seumayang watée umu 10 thon. Jangankan dunia, jangankan undang-undang negara, dalam Islam pun hanjeuet poh aneuëk miet yang sifatnya dapat melukai ataupun meninggalkan bekas cacat yang permanen. Na aneuëk miet batat tacok goe-goe taplah ulée, soe na? Hana. Aneuëk miet iga-iga grok ucong balée gak cok baci, koh boh ngon baci. Hana keujadian. Paleng-paleng geucutit, paleng-paleng peureukeunan geuseupot. Meunyoe ka brat that, tidak perlu undang-undang lain. Dalam ajaran Islam pun dilarang. Hanjeuet. Tapi hari ini, tadot pun hanjeuet lé. Tadot aneuëk miet hanjeuet, poh aneuëk miet hanjeuet. Sehingga aneuëk miet nyan jeuet keu beulaga, aneuëk miet nyan jeuet keu plat, jeuet. Ini salah konsep, salah jeuet ubat nyan. Bagaimana juga? Nah, kita tetap sebagai seorang guru, didiklah mereka itu dengan dedikasi, dengan penuh kasih sayang. Ketika mereka melanggar, tetap harus ambil tindakan. Meuhan mi anco laju-laju generasi, pakon? Karena hana soe tham lé. Bunoe uroe sekitar poh 12.30, lôn woe dari Matangkuli menuju Lhoksukon u Landeng. Bak teungoh jeumbatan, lôn eu aneuëk miet, ubé si abang bunoe nyang keudua. Nyang keudua bunoe. Jipiep rukok bak jalan. Ureuëng lewat hana soe tham. Ubé na jipiep rukok. Rap lôn dong moto lé. Kah sapo aneuëk. Geubi piep rukok lé mak. Geubi, meunyoe bi thok moto keunoe kukirém keu mak. Rrr, jiplueng. Hana lé ureuëng tem deuet lagée lé ureuëng nyoe. Pakon geukheun hai dak peureumeun, neugop ngon masalah di mantong nyoe. Maka anak itu akan tumbuh liar. Uroe nyoe aneuëk gob lagée nyan, singoh aneuëk geutanyoe, pakon? Karena saling apatis, hana peureumeun sapeue. Tidak boleh dalam Islam seperti itu. Ketika na aneuëk miet yang melanggar aturan, tetap geutegur. Berikan dia sanksi yang sesuai dengan usianya dan tubuhnya. Maka aneuëk teukeudi geucok tindakan lé gurée bék beungéh-beungéh. Teukeudi hana taék beuet geuidong siblah gaki. Mi neuakui peue hana droen nyang usia mungken sadub ngon lôn bahkan di ateueh lôn. Borjéh watée geupoh lé gurée tapuwoe u rumoh, kon gurée pih, guru rumoh sikula. Geuseupot lé guru rumoh sikula, trok u rumoh tapeugah bak ma bak ayah teuh, sigoe teuk geutampa lé ayah teuh, nyoe bukon. Maka jeuet keu ureuëng geutanyoe. Jinoe kon, rhah teuh jeuet kheun lé nyoe ureuëng peue kon lé nyan. Hai poh 2 malam aneuëk miet reutak-reutak SD mantong, mantong meunoe. Nyoe pura-pura. Nyoe bukon. Na nyang pungo lom. Na mi? Nyoe malam nyoe lôn kalon hanya padub droe aneuk miet nyang na mat HP. Ateueh na mat HP, dah hana eu tulông, ateueh HP tu. Nyang ilôn kumé aneuk droe ku abang lôn. Abang lôn saya Samalanga, baru glah dua, Samalanga. Hai, nyoe lakée meu'ah kon embong. Kon embong. Insya Allah ék lôn bloe HP nyoe keu aneuk. Ék lôn bloe, tapi han kubloe. Nyoe berarti lôn peugah. Ék lôn bloe HP keu aneuk. Sinyak lôn pih ka meunyoe tajak sikula ka glah dua SMP. Ikumpolkan péng keudroe nak bloe HP, han lôn bi. Kalau abang beli, hari ini beli, hari ini hancur. Kalau perlu HP, pakai HP Walid. Mau telepon kawan, silahkan. Nyoe mi neupatéh teupuhan ngon tanyoe reuloh. Ngon tanyoe hancô. Hancur rumah tangga. Hancur hubungan suami istri. Hancur hubungan rumah keluarga. Hancur pemerintahan, hancur agama, hancur akidah. Meunyoe memang ureuëng mat HP nyoe hana ileumé agama. Nyoe lagée peugah nyoe kan, peubuet até duek. Uroe nyoe pat taseutôt aneuk miet dum. Meunyoe taseutôt aneuk miet jameun, yôh mantong ubeut-ubeut lôn. Ka nyoe abi, watée ubeut-ubeut tanyoe, gak seutôt tanyoe pat, ka nyoe bak lapang bola. Ka nyoe bak binéh krueng, ka nyoe bak irigasi. Uroe nyoe pat taseutôt aneuk bak ka, kon mubak Islam pih. Teutap bak kafe. Jameun di mak lôn cit ka geuteupat seutôt lôn. Lam lampôh u ideh meu'en bola kamoe. Bola pih kon bola hayeue that. Ija brok ikat. Sapat ija mak ubena rok mak teulok kolor nyut hana pakai-pakai lé ikat. Ideh lampôh u meu'en bola. Ka poh 6 hana tawoe lom. Oi, beutakat. Keudiok dijeuem. Wurr, plueng. Na pernah kutiga droe ku. Ilong sampai ka glah sa SMP, han geubi manoe krueng lé ayah ku. Watée nyan ilong glah sa SMP gohlom koboh. Ureuëng jameun nyoe beu raya koboh. Watée geukoh boh lé ureuëng koboh yo han, nyoe teupo boh nyoe. Nyoe teupo, peue salah icok, peue tadroe, peue tayah. Jinoe hana. Glah 6 SD ka kusbus. Glah 5 SD ka kusbus. Jameun nyoe kan? Nyoe, tangkira putéh pihom nyoe, itam sukna. Ilong watée nyan glah sa SMP gohlom koh. Nya, glah dua ilong baru koh tanyan. Kok iya, sabab geukheun koh boh. Hana lé boh doh tajak mat. Rupanya dudoe ka kon. Ipeungeut tu. Nya. Geupeugah nyan meunyoe ka piep rukok ngon baci, geukoh ma ngon baci. Meunyoe han putôh ngon baci, ngon geukeujot, geugrot-grot. Meumaté han tajak piep rukok. Kok iya deungon baci. Ureuëng nyoe kheun, "Ka koh aju, ka koh aju." Tak gawat jinoe. Nyoe, jadi bak surau lôn manoe krueng. Ka poh 6 lewat 15 hana woe, kana teungoh maén pép-pép pong lam ie. Nom biak lé nom keudeh luk-luk. Nyan, bang geu-eu layah ku, nyoe pat luweue jih. 4 bajée geucok geupuwoe aju. Meunan teungoh, 45 hana jalue kée. Oh, ka luweue, ka na mo luweue. Payah preh mugreb woe. Beugolom na lé, hana lé ureuëng, kabeh ureuëng mandum woe krueng baru teungoh. Baru woe. Meuhan peue tawoe teuma? Ipeutah-peutah ka es kondel teuma tawoe nyan daplueng. Nyan dub jameun. Jak seutôt u krueng u irigasi lam lampôh u pat main bola. Uroe nyoe hana payah seutôt laén, teutap na seutôt ju bak ka, kon bak is. Kok bahaya ngon tanyoe mi. Bahaya that HP nyan. Jadi, salah satu daripada keberkahan ilmu, wahai santri dan santriah, adalah menghargai guru. Geuseupot lé guru nyan biasa, meunyoe jameun cit geupeurunoe geutanyoe geupoh jén nyang sakét tanyoe, kana pakon jén ka iplueng. Ilôn cit geukeubah lé ayah lôn, nyan bak kayèe kunyét. Bak kayèe kunyét geukeubah bak ubong, jameun rumoh Aceh lôn. Geukeubah bak ubong, nah, asai teulat woe, nyan ka keunong seupot yue. Jadi geupoh lé guru nyoe droen ureuëng syik, beuneupahami bahwa meunyoe geudidik bak droen han ék. Bék lé tapeugah 140 droe santri nyang na di sinoe, limong i rumoh igoe hana payah tajak bak tukang gigi. Sare keurah lah aneuk meutuwah beuh. Ma kupeugah nèk ka seuôt. Sare lé igoe di nyoe. Sang meunyoe droen seumeubeuet 140 droe, sidroe-droe maté. Brat buet seumeubeuet nyoe. Brat. Karena nyang wajéb seumeubeuet, nyang wajéb peurunoe aneuk droen kon kamoe di dayah, tapi ayah dan ibunya masing-masing nyang wajéb peurunoe dan jaga aneuk. Padub jeuem geujaga aneuk geutanyoe lé gurée? Geutanyoe 3 minét i rumoh sakét ulée, hai ayah hai. 4 i rumoh halah hana boh, saboh-saboh kucuruk lam paya beungéh. Deugét. Wajar pakon, inoe kadang 140 droe geujaga aneuk geutanyoe. Keuna cit sigoe-goe kadang teungku teulat bu cok uroe ataupun lheueh keunong sikaméng. Iék seupanéng geuh, puam roh tampa sigoe. Pakon? Karena ka ulok-ulok. Nyan bék sampai droeneuh tukang penjarakan guru di dayah. Nyan kamoe cap. Meunyoe na ureuëng gampông nyoe tukang peulop gurée lam peunjara, nyan seumeu udeb kamoe cap ureuëng nyan. Kamoe peugah bak keuturonan-keuturonan kamoe, nyan keuturonan, nyan keuturonan ureuëng nyang tukang peulop teungku lam peunjara. Kita selesaikan baik-baik meunyoe memang na masalah. Bék peugah bak warong kupi. Bék ôk-ôk bak media sosial. Hana göt. Nyan ureuëng nyang galak menyelesaikan persoalan tapi menambah persoalan. Itu tandanya orang yang benci kepada Islam. Kiban cit, meunyoe memang na masalah, jak bak Abati. Abati, sinyak lôn, abah ka singét. Meunan abah ka. Oh. Sampai culok buhai lé abah. Keujeuet lôn deungoe sang geutampai teungku. Nyai peugah di sinyak, "Bék nantong ni patéh, ni jak bak Abati." Geupareksa lé Abati, nyan tampa kon. Watée kutampa, inuek beurubah hai, keunong teumén. Rupanya kon geuh nyan tampa, inuek ikiniep nyan meurunoe keuratée jih. Meusireuk ceupai ata deh, puang keunoe. Kutampa teungku. Sulet ma, padahai kon rubah keudroe bék plueng. Maka bék sagai-sagai neupatéh haba aneuk langsong. Lôn tuan ureuëng seumeubeuet cit. Kon sidroe dua ka tapeubeuet aneuk miet, tapi ketika na persoalan, watée tatanyong secara detail ka kon. Hai na cit persoalan yang barangkali perlu kita selesaikan secara hukum, tapi jangan diumbar di media sosial. Meunyoe nyang salah teungku, hana meujan salah ka iék bak media sosial. Meunyoe teungku beutôi meusikan geuh hana geupeuék media lam. Nyoe hai. Meunyoe salah teungku bék ôk mantong, ka langsong keunoe bak media sosial bak HP. Dumna geupeugah acara lé gurée inoe, padub goe na neupeuék bak media sosial. Cocong. Malam nyoe ilong tanyoe kujok seudeukah, soe na peuék bak media sosial bahwa Waled DPRA telah memberikan sedekah kepada anak-anak kita. Anak. Beubeutôi-beutôi geutanyoe seumangat dalam berjuang, beutôi-beutôi tasayang kepada ulama. Karena ulama kon cuman kadang-kadang geubri ileumé kepada aneuk geutanyoe, tapi geujaga. Meunyoe cuman peurayeuk tuboh mi, ayah, hai mi. Meunyoe cuman tapeurayeuk tuboh, nyang kon manusia pun sanggup ipeurayeuk tuboh aneuk i. Hai mi. Keubeue hana jak sikula. Keubeue hana jak beuet jih. Tapi aneuk menjadi penerus keubeue selanjutnya. Buleuen 11, lôn deungoe ceurita bak nek tu lôn. Buleuen 11, meunyoe bui meulahirkan, 11 neuk aneuk. Meunyoe buleuen 12, 12 neuk aneuk, man 12 neuk jeuet keu bui keumbali. Nyoe mampu melestarikan generasi bui ke depan lé bui nyan. Itanyoe lhèe neuk aneuk meusidroe hanjeuet keu ureueng. Sidroe teler. Sidroe meujudi. Sidroe teuk tukang lom ureueng inong manawa. Lhèe aneuk teuh ban lhèe hanjeuet keu ureueng. Man soe carông peurayeuk aneuk? Tayong wak jih. Wak jih jeuet keu bui aneuk mandum. 12 droe man 12 jeuet keu. Itanyoe lhèe droe, man lhèe droe hanjeuet keu ureueng, tapi jeuet keu. Ha, lôn peugah nyan ilong. Brat that-that dalam mendidik dan menjaga anak untuk menjadi anak generasi penerus. Meunyoe peurayeuk badan, dum soe jeuet. Tapi tapeurayeuk akhlak, tabi ileumèe, itu berat, mi dan ayah sekalian. Brat that-that buet mendidik. Maka alhamdulillah, di Aceh mantong na ulama-ulama, gurèe-gurèe geutanyoe nyang geutem buka dayah dengan jerih keringatnya sendiri. Geutem buka tempat pengajian walaupun tanpa ada bantuan daripada pemerintah maupun daripada donatur. Geutem seumeubeuet pré teungoh malam, poh 12 malam mantong, "Aya, ka éh ju." Poh 12 malam aneuk geutanyoe meunyoe iduek i dayah inoe ka yue éh. Tapi meunyoe i rumoh poh 12 malam mantong bak kafe. Kiban sayang lé gurée pada aneuk-aneuk geutanyoe. Droe geuh teungoh teungeut seb brat, ban geujeum, "Oh ma, ka poh 5. Beudôh, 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 nyak saboh, saboh, saboh." Itanyoe kon, "Nyak, nyak, taéh saboh, nyak, taéh, taéh, taéh mandum, éh mandum." Nyoe i rumoh teuh, bandum teungeut suboh. Ayah tan seumayang suboh, ma pih pre suboh, kakak hana seumayang suboh, meulintée tan seumayang suboh. Maka aneuk geutanyoe nyang na i rumoh neupeugah bak Abati, "Abati, aneuk lôn bah i dayah éh." Ilôn lôn peugah aturan ideh di gampông bak teumpat lôn. Lôn peugah aturan hanjeuet hana éh i dayah. Meunyoe hana éh i dayah lôn peulông ka keuneuk cok teumpat laén nyang mubeut. Sayang keu ureueng chik kon, padahai kon tamah hék teuh. Ngon gara-gara éh jih nyoe lom ka meutamah lampu, ngon gara-gara éh jih lom nyoe ka habéh ié, ngon gara-gara jih éh i dayah ka itoh éh hana siram. Sumbat lé WC nyoe. Ci neubayangkan mi, droeneuh sendiri mi, meuseu aneuk sendiri, umu ka 14 thon, itoh ék lam WC, hana siram, peue rukon? Beungéh droeneuh na. Nyan padahai aneuk droeneuh. WC droeneuh. Rumoh droeneuh. Itoh ék lé aneuk droeneuh. Hana siram, na beungéh droeneuh na. Mai dayah i teungku hana geutuho peue beungéh droe. Karena hana geutuho soe toh ék, sangkira tateupeue ék nyan teupo. Duh ta, atra si Pok Din. Tatot ju ék nyan taboh jeulatang miga garot leuboh sabe. Hana WC nyang abadi dayah. Hana WC dayah nyang göt meuploh-ploh thon, hana. 2 buleuen ka lheueh reuloh pintoe. Bogok hai! Itom pintoe lé ngon ni. Treb that beudôh icok pintoe, icok lam batée, pum, irhom leukang lé ensel. Teupo aneuk, nyan aneuk ureueng janda, kon aneuk balée. Nyoe, ta-eu dayah rata dayah, jikeu-jikeu jeuet leubeh göt lagée mudi, na hana geupeugöt pintoe lé WC. Hai teupeugöt WC. Pintoe nyan. Leukang pintoe pulom itu, ék jirét lé keunong tambai meunoe. Bagah hai ka toh cui ka jirét punyok. Pum, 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 gohlom tatrok lé WC. Brrr. Óh lheueh nyan watée siram hana ié lam likot. Ira hai droe sagai ijak teubiet ju, ban tatamong tanyoe geupeugah lôn meubunoe hai nan. Alah kiban reumbong eh. Aneuk capli beutipék-tipék peumitéh bri deh. Nyoe, keu jeuet teupeue lé teungku peungalaman. Meunyoe lagée nyan di rumoh droe sendiri beungéh puhan. Degé puhan na. Degé teulah. Padahai aneuk droe keudroe, droe teutoh lom. Itoh ék jih lom. Na nyang gawat lom ladôm. Malam hai jeuet teubiet. Ujeuen prek-prot dikheun lé ngon malam nyoe malam Jumat. Barosa kan, ku ui na meujak putéh di, oke, ka. Ipreh ngon teungon, icok i plastik, brrr. Lam plastik tu, meunan gantung bak pintoe. Ituléh lom, oleh, oleh. Macam na akai di nu. I teungku kadang-kadang hai bék karu lé ka éh ju. Ka poh 2 hana éh, i teungku pih geubeudôh lé ka éh laju hai. Inoe hat malam mantong ka meurawöh. Man ka poh 1:30 malam, poh 2 malam, ék mangat seumiké lom. Hana mangat lé, dak droen han ék cit. Poh 2 malam aneuk neugolée éh, iron keuneuk bertempur han jadeh-jadeh. Mantong karu, ka éh ju nyak hai, gok ka meunoe ka. Brat bak tajaga aneuk mi, maka bék beungéh-beungéh neuh keutika kadang-kadang gurée na geucok tindakan keupada aneuk geutanyoe. Pun kadang-kadang gurée nyan salah, selesaikanlah dengan tidak menimbulkan masalah yang baru. Hadirin wal hadirat, umi dan ayah yang peumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Konsep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Konsep Rasulullah, ingat baik-baik. Karena Rasulullah merupakan suri dan tauladan dalam kehidupan kita. Dialah Rasul yang telah diakui oleh dunia walaupun dia tidak Islam. Walaupun ureuëng nyan kon Islam, tapi mengakui Muhammad itu number one in the world. Siapakah itu? Michael Ishak. Pengarang buku 100 orang terpopuler di dunia menempatkan Muhammad number one in the world. Nomor satu di dunia. Padahai jih kon ureuëng Islam. Penulis buku itu bukan beragama Islam, bukan berkebangsaan Arab, tidak lahir di Aceh Darussalam, dia juga bukan orang Madinah. Dia orang Kristen Protestan. Tapi peuduek Nabi Muhammad pada urutan pertama dalam bukunya yang karyanya itu menjadi sebuah karya yang sangat fenomenal. 100 orang terpopuler di dunia, nomor 1 ditempatkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon ketika diskusi publik, uji kontroversi perkenaan ni, diuji buku tersebut, beudah buku. Nyang tanyong kon ureuëng cilet-cilet, retak-retak profesor nyang tanyong kepada Michael Lissack tersebut. "Kenapa engkau menempatkan Muhammad number one in the world? Kenapa?" Nyan, ada 10 penanya, 10 droe ureuëng tukang teumanyong dari bermacam universitas yang punya gelar luar biasa. Dia bertanya, "Pakon Muhammad harus pada nomor 1? Kenapa tidak Galileo Galilei yang engkau tempatkan pada nomor 1? Engkau bukan orang Islam, kenapa tidak Yesus yang engkau tempatkan pada nomor 1? Padahal ada bangsa kita yang punya pengaruh dunia, namanya Mike perkenaan ni, Thomas Alva Edison, pencipta lampu pijar pertama. Kenapa bukan dia yang engkau tempatkan pada nomor 1? Why Muhammad number one? Pakon harus Muhammad pada nomor 1?" Dia menjawab bahwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi seorang rasul hanya dalam dekade waktu 23 tahun. Jeuet keu rasul Nabi Muhammad hanya 23 thon sagai. 40 thon u yup nyang gohlom jeuet keu rasul. Namun, ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersebut dapat dipertanggungjawabkan bukan hanya secara rukun keimanan, tapi lewat ilmu dan teknologi. Apapun yang disampaikan oleh Muhammad itu benar. Mereka menjawab dengan detil, padahal dia bukan orang Islam. Dan konsep Muhammad yang paling agung adalah, konsep Nabi Muhammad yang paling hebat adalah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Konsep membangun bangsa hari ini harus kita awali daripada putra-putri bangsa kita ini. Peugöt akhlak aneuk bangsa. Hana peue tapeugöt infrastruktur lé cukôp lagak. Tapeugöt tutue beusoe cukôp lagak, malam ka gadôh beusoe. Teungoh keumawe keujô-keujô beusoe sikrek, krek, krek. Hana ikat eungkôt tai keudeh. 50 kilo ka na beusoe. Beusoe abéh, pakon? Karena hana tadi akhlak. Awai tapeugöt infrastruktur. Watée awai tapeugöt infrastruktur mi, maka infrastruktur itu pun akan hancur oleh anak bangsa itu sendiri. Awai tabi fasilitas keu aneuk, hana tabi akhlak, maka kita pun akan menjadi orang yang dicaci oleh orang lain. Contoh, mi. Shh, halo. Hai, bacut teuk. Bunoe ka lheueh janji na peugah ba, nyoe ka peugah ba lom. Bunoe na janji hana woe, tapi nyan ka woe. Hai. Soe göt akai aneuk geutanyoe ngon Jepang, aneuk Jepang? Ka. Jawabannya, göt aneuk akai aneuk Jepang. Pakon? Hai, mi. Meunyoe awai tajok Honda keu aneuk, hana tajok akhlak, di Jepang, ipeugöt Honda, apapun tipe Honda tersebut, ipeupanyang knalpot. Brum, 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 brum. Cing, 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 cing. Ngeng, kayo, ipeupanyang knalpot. Keupeue? Nyan bèk rayeuk su, bèk meuganggu gob. Trok Jepang nyang lahé inoe di Simpang Mamplam, Jepang nyang lahé di Samalanga, mata ubé raya kulét jih itam, ikoh knalpot. Ikoh knalpot. Watée ikoh knalpot, watée igah idéh di Samalanga, keunoe ka tunyèe. Ngeng! Thon Honda. Honda ka trok Samalanga mantong tinggai supiet lam punyueng. Geulet ma, geulet bajeueng paléh, bunoe Honda tarék. Soe göt akai aneuk Jepang ngon aneuk Aceh? Göt akai Jepang, ipeupanyang knalpot bèk meuganggu ureueng meuratéb. Ipeupanyang knalpot bèk meuganggu ureueng sakét. Ipeupanyang knalpot kiban cara peureukeuen beuna gaji bidan lah untuk melahirkan aneuk gob. Nyoe kon, ngon gara su Honda nyan hana payah bidan-bidan lé, ceplok su aneuk nyan. Hana payah bidan, lahé aneuk keudroe nyan. Watée boh nan soe nan sikla prip. Aneuk Aceh uroe nyoe trok até item koh knalpot. Na gampông nyoe berarti hana, bang? Hana. Hana taturi ilong. Ilong lôn saran nibak Kapolres di Aceh Utara. Kalau kedapatan anak-anak Aceh Utara seperti itu, jangan dipukul, Pak. Jangan ditampar. Jadi bagaimana juga isi bensin yang penuh dalam tangki. Setelah kita isi penuh dalam tangki, undang bapaknya, mamaknya, dia duduk di situ di knalpot semua. Greng, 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 tagah. Dari pagi hingga habis minyaknya. Tatanyong, "Na mangat lam ma keuh?" Nyoe, hai mi, ka nyoe teungoh tameudoa, teungoh taseumayang, harôh tageuteupeue pih. Karena su honda raya that. Wrong, su honda. Tapi kita ikut tadi gai plueng. Boleh apa tak plueng? Meunyoe ka hebat that, pakon han ikot sirkuit mantong. Keupeue jak peuganggu gob, jak koh knalpot. Nyoe mi, na keujadian. Keujadian jih meunoe. Teungoh duek-duek bak warong kupi daerah lôn ideh. Duek-duek, duek-duek. Tiba-tiba lewat honda nyan saboh honda koh knalpot. Breng! Ureueng geutok punyueng tu meunak. Ulèe mak aneuk baju putar ya geubeutu ya sidroe. Kurang aja, hana utak. Pluk, maté honda nyan hana su lé. Buek, plek, maté. Ya, ka maté honda. Ka maté honda. Meujihu teuk. Rupanya aléh beureutôh busi. Aléh kiban ka ihu honda nyan. Nyoe pat agam air majadah geukheun. Ya kan? Beureukheun su honda beureutôh punyueng. Bang geutoe-toe ka paléh aneuk kèe lagèe aneuk droe geuh. Artinya putra, yo gohlom geuteupeue bahwa nyan aneuk droe geuh, tiga geuh nyan teumeunak ngon gob. Berarti dapat kita ambil kesimpulan, siapapun dia, anak siapapun dia, tetap dicaci oleh orang lain. Maka dalam bahasa peureukeunan nih, hadih maja ureueng Aceh. Dalam bahasa hadih maja ureueng Aceh, geupeugöt saboh kalimat nan teupeue mi. Kun kal bak pisang, wala takun kal jeulatang. Neuk, bu udép gata lagèe bak pisang, neuk beuh. Bèk lagèe bak jeulatang. Kiban lagèe bak pisang, ukeue pisang jeuet keu ubat ramuan jamu 44. Peuleupeuk pisang ta adèe, takoh-koh ubit-ubit jeuet keu tamanyum keutika. Até bak pisang meunyoe di Aceh Utara han sah meukhori meunyoe hana kuah bak pisang. Boh pisang can jeuet beungat pih, kon meubu pih. Ureueng-ureueng pajoh boh pisang tu. Jantong pisang di Lhokseumawe 10 ribèe saboh. Meunyoe jameun beumeusti jantong pisang wak nyang hana asok, nyang hana nyan lom, nyang hana aneuk. Jantong pisang wak nyang pajoh tagun keu kuah. Uroe nyoe jantong pisang-pisang beung habéh. Han sép barang. Ôn pisang jeuet tabungkôh bu, jeuet tabungkôh lontong. Mu pisang jeuet tacang-cang, tacang-cang, taboh sira, jok keu leumo. Ayan-ayan iliah. Dumpeue manfaat nyoe bak pisang, tapi meunyoe ôn jeulatang, bèk lé tapeugah ureueng iték glai. Hai pajoh lé iték ôn jeulatang. Dan sejauh lôn tuan teupeue ôn jeulatang nyan, inoe hai lé hana teupeue peue manfaat. Geutanyoe keu manusia, hana manfaat keu manusia lé. Nyang na gatai, peue lom nyoe keunong jeulatang gajah. Nyoe keunong jeulatang gajah kan, angén keunong sakét. Maka geukheun lé ureueng tuha, beujeuet gata beulagèe bak pisang. Bèk udép gata lagèe jeulatang, mengganggu gob. Di Jepang ipeugöt honda lampu likot, lampu kuneng, lampu mirah, igantong lampu putéh. Tajak likot jih, pama ho jak honda paléh nyan. Han troh jak, pike pui dak kong, tanyoe prai kon punggong likot. Lagèe keue jih lampu putéh. Mana ilap tu. Sakét até tu. Ya. Óh lheueh nyan tajak bak jalan. Meulasah sampéng jalan. Peureukeunan di Jepang cit ka ipeugöt klakson sesuai ngon kendaraan. Tin, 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 tin. Nyang kampung, nyan Avanza. Pem, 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 pem. Oh, nyan CRV. Pom, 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 pom. Nyan moto prah. Mupeue klakson, kamoe. Nyan Vespa jameun. Nyan Astrea 70. Ka tateupeue su klakson, ipeugöt i Jepang. Nyoe kon itamah ceurobong di ateueh. Bom, bom su. Teungoh taseumayang su pom, pom, bebere. Lawét nyoe nem pungo lam, pem, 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 hana toh lé. Teungoh taseumayang alham, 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 hana toh lé takheun alham. Pem, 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 pem. Haram jadas. Kon göt akai Jepang kan? Pakon? Karena awai tajok fasilitas keu aneuk hana tajok akhlak. Maka dalam buku tersebut jelas disebutkan bahwa "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Itulah konsep Rasulullah. Itulah konsep Rasulullah. Bangunlah akhlak budi pekerti yang baik dan anak kita dari rumah. Dari rumah, artinya apa? Ummi, ibu itu madrasatul ula li auladiha. Itulah madrasah pertama terhadap anak-anak kita. Ibulah yang mendidik dengan tata krama yang baik, bèk neuteumeunak, bèk neukheun meurangkapeue keu aneuk. Nyoe aneuk dipajoh bu meusipak, kan, jak meusipak glah. Kan neukheun meurangkapeue, bit-bit aneuk bu. Hai aneuk droen, padahai aneuk bu. Bèk ngon basa gasa, hôi nan beuleungkap, supaya nyang hôi lé gob aneuk tanyoe nan leungkap. Tameudoa beugöt keu aneuk, tasayang, sehingga keudika watèe jak beuet keunoe, ka tapeugah, "Neuk, meunyoe ka teu'èk neuk lam WC bèk lam plastik beuh, watèe jak u dayah hana teu'èk lam plastik iji." Ka itheun trép lé WC hana siat lé sumbat. Meunan cit pintoe bilék. Pintoe bilék buka ngon jaroe, bahkan karena ibu di rumah mengajarkan anak membuka pintu dengan tangan. Meunyoe i rumoh dima pih ngon gaki, di aneuk peupeugah teuma. Kan lagèe geukheun lam pepatah, kalau orang tua kencing berdiri, tentulah anak akan kencing sambil berlari. Meunyoe akhlak mak, akhlak ayah hana göt di rumoh, maka itu akan tertular kepada anak kita ketika dia ke sekolah, ketika dia pergi ke masjid, ketika dia pergi ke tempat pengajian. Maka didiklah anak-anak kita dengan dedikasi, dengan hati yang ikhlas. Karena di dalam petikan lagu Indonesia Raya menyebutkan bahwa, "Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya." Ya kan? Putra, yue bangun jiwa, artinya bangun dulu akhlak budi pekerti anak bangsa. Baru kita berpikir untuk membangun infrastruktur terhadap negara. Nyoe kan berlomba-lomba mandum bak infrastruktur, kita lupa kepada akhlak budi pekerti anak bangsa. Jadi kalau konsep mendidik anak sesuai dengan konsep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah anak-anak kita akan menjadi anak yang saleh dan salihah, anak yang cinta kepada orang tuanya, anak yang sayang kepada agamanya, dan anak yang patuh kepada guru, dan anak yang juga takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin hanya sekian dan demikian yang dapat lôn tuan sampaikan dengan serba kekurangan dan keterbatasan. Lakèe meu'ah nyak beuh. Hai, nyak. Nyang gohlom meurumpok seudeukah soe-soe, cit jaroe. Cit jaroe. Ka. Enteuk woe lakèe bak mak beuh. Bèk bak lôn mandum maté ku. Mandum malam nyoe, habéh gaji droe buleuen nyoe. Na peureulèe lom seudeukah? Na peureulèe lom? Peugah bak panitia, tho keu undang lôn lom. Hanya sekian dan demikian dapat lôn sampaikan, semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wahdina ila siratim mustaqim. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.